Welcome back, oh my beautiful people. E get this post wey I see for Pastor You page. As I see am, my people, hey, na in my mind go back to the story of Juju Austin and Yul Edochie, my people. I come dey wonder, shey Pastor You no know say this format don cast? As e don cast tey tey. Immediately he made this post, na im a lot of people begin dey expose am. In fact, e no reach 5 minutes wey this post drop. Na im dem begin dey talk say make other people wey dey the page, make dem run o. Say Pastor You don start again o. Say na the thing wey be say e dey do for Facebook, e wan carry am now come IG, my people. Say this kind of post is what Pastor You used to do. E go use am use time, my people, use am take cash out, take collect people money allegedly. If he come collect the money finish, he will now come and do a disclaimer post. Say there was no time he posted this kind of thing o. Say they hack him account, all those things. E never tey wey be say dem drag am, my people, for Facebook. Say he posted an opportunity like this. A lot of people came out. In fact, they came out, they came to the location and everything. At the end of the day, they come see say everything na scam. They just collect their money without anything. And make una no forget say all this kind of opportunity, e dey attract all these gullible people well well. Before una know am, na so they go full everywhere, my people. They no go even confirm whether it's genuine or not. In fact, a lot of people don even dey talk am for Yuli Yuli page say na scam o, say make people no go, say in fact, Yuli Yuli wan use opportunity, e wan change woman. Una dey see am? Na so dem dey shout am. Say make married women, make dem no go. Say Yuli Yuli cannot be trusted o. Say na the same way wey be say he and Juju Ekwensu take meet each other. Na through all this yeye yeye advert there, na him dem take meet. So na him be say Yuli Yuli too, he too, he want to meet with another woman. Juju Ekwensu don tire am. He wan change woman now, una dey see am. Hey, wahala don dey, my people. Yuli Yuli no know say all this format don cast. We don already know all these things. E don cast. Una dey see am? Now he's tired. Now he's now looking for new new actors and actresses. According to him, he want to give them movie role. All the ones wey be say Juju Ekwensu dey pack up and down, upcoming actor and actress wey be say e dey feature for our movie, why he no call them, give them this role? That is why they dey talk say all these our actors and actresses, some of them cannot be trusted. They cannot be trusted because some of them, na opportunity to do evil na him most of them dey find. Why you no carry this opportunity? Why you no carry am give these upcoming actors and actresses wey be say dem dey work with Juju Ekwensu? Na outsiders na him dey find. Abi you just use this one, make you use am post, make e no be like say e no post any meaningful thing, because una know say this guy is a clout chaser. He too, he want to be feeling himself, say yes, so he dey bring people, people dey come Nollywood there. Una dey see am for him mind. Maybe e don get one babe wey be say e dey eye. With this post now, maybe the thing go come make the girl dey change mind. Say, ah, indeed o, this guy na actor. In true true, he dey carry people dey come Nollywood. Una dey see am? Hey, wahala don dey, my people. Wahala don dey o. All this old model of advert, na him this guy still dey run. Tomorrow you come come now, come dey talk say he was not the one that posted it. Every married woman, make dem avoid this post, because everybody know say this guy cannot be trusted. Make una go him page, make una go read. Go read comment for him page. Say he wan change woman. Say na so he dey do. He don dey use format now. Dey look for fine fine girls. A lot of things, my people. Say make married women no go. Say na so he dey do o. All these things na just to attract married women. Say he dey like married women well well. My people. Nothing wey we no go read for Yuli Yuli page, my people. People just dey lambast am, dey insult am. Say make e comot for there. Say we know as e dey go, my people. When you are no longer relevant, na so the thing dey be. This guy has lost his relevance for where online in-laws dey. If he post anything, na laugh, na him people just dey laugh am. If una see comment for him page, say he wan scam women, he dey look for women wey be say he go knack, all those things. A lot of comments, my people, dey him page there. Chai! This is how Yul Edochie has reduced himself, my people, to nonsense. Before, if this guy post this kind of thing, the kind of comments wey go full there, a lot of people sef go dey tell, ah, thank you, sir. All this thing, ah, we will come, all those things. But now, he has lost relevance. Because they know say na so he dey post. If he post am tomorrow, he come and change mouth. Say no be him post am. Say they hack him account. That is why even when he post something that is genuine, people no dey consider am again, because they know that this guy is not a truthful person. Tomorrow he will still come outside and come and lie, say no be him do am. So there is no need for him posting all those things. Because even when he posts it, people don't regard it as anything because he himself has already fucked up. He go post tomorrow, he come change mouth. So how will people know that this one that he's posting now is genuine? Una dey see am?